A'in xkutankil li Qaawa', li xwaqlaju domingo re li hoonal ordinario. Jun sut wi'chik naqach'utub' qib' arin sa' rochoch li Qaawa' re xnimq'ehinkil li qapaab'aal. Chiru li kutan a'in, li Qaawa' Jesus yooq xk'utb'al chiqu chan ru too'okenq chixtenq'ankil qib' chiqib'il qib', ut jwal wi'chik li wankeb' sa' rajb'al ru. Jo'kan naq sa' li hoonal a'in naxti's chiqu xkanab'ankil qib' chi rab'inkil li raatin. Sa' xk'ab'a' xkanab'ankileb' chaq li qalaatz'al re rajlal kutan chi ixb'ej ut chixjunil li b'arwan naramok chiqu rab'inkil lix b'oqom, rik'in xnimal xsahil qach'ool, Qajunajihaq li qeek'ahom ut li qak'a'uxl re rab'inkil li k'a'ru tooxchaq'rab'i wi' anaqwan. Tiqatikib' b'i' sa' komonil li xnimq'ehinkil li nimla ninq'e a'in ut tooxaqliiq toob'ichanq sa' komonil. Paab'anel. Ex was wiitz'in, mas sa' li ch'ool. Sa' Sa' li Santil Misa anaqwan yooko tob'antioxink ut ilaje'k chiru li Dios en honor a la imagen de la Virgen de Carmen de parte de Regina Max. En acción de gracias por la vida, trabajo de Jackson William Chiquin Yashkal, que está en Estados Unidos. En acción de gracias y bendición de Martin Shona Hom, Erlinda Sud, Ical y familia, por la familia, trabajo, vida de Rudy Jesús Caliat, Rolando Yat, que se encuentran en los Estados Unidos. Por el trabajo de Héctor Rolando Poucoy, Kimber Dayana Teni, Kimber Nayeli Coy. Rogación por la vida de Byron Gabriel Pacay Chamán por su viaje a los Estados Unidos el 25 de julio. Por su vida, por la vida de Santos Chamán Shi, por el viaje que va a realizar el día 25 de julio. En acción de gracias por la vida de Francisco Caal An, que se encuentra ahí también en los Estados Unidos. En acción de gracias por la vida de Luisa Ak, Marcos Caal Ak. En acción de gracias por la familia Ana Caal Ak, Dulce Gabriela Acal, Lady Andrea, Carla Anayeli Acal, Selvin Armando Acal. Por la vida de Ramiro Colquip, Laura Calak, Shirley Maribeli Colcal. Floricelda Elizabeth Colcal, a Lady Karina Colcal, por la salud de Bianca Noemi Acal, que está pasando por un momento difícil de salud. Por la vida, familia y por su viaje a los Estados Unidos de Antonio Chomo Cal. Por la familia de Alondra Soledad Kaal Kish, Elva Kish Ku. Por el viaje a los Estados Unidos de Rolando Kaal Ak. Por la familia de María Elena Kaal-Ak, Antonio Cho Kaal-Ak, Jimmy Alejanshi Chomo Kaal, Weiner, Arandi Chomo Kaal, Lenny Delinasi Chomo Kaal, KD Sofia Chomo Kaal, Aimeli Mercedes Chomocal. En acción de gracias por la familia de Alfonso Choi, por las siembras y su vehículo, por la salud y vida de la familia López Morán, bendición y protección de la clínica dental de Meldina López Morán y la oficina jurídica de Elena Máxima López Morán. En esta santa salisantil mish a en. Kioko chitijok chirisheb ebli kakomon kamenakeb. Shben shben. Alfredo Pakay Pisar. Alfredo Chok. Adelaida Tot Chokor. Felipa Cacao Tot. Elvira Pakay Cacao. Imelda Pakay Cacao. También, hermanos, en esta Santa Misa estamos celebrando junto a Estuardo Poucoy o e María Elena Pao, que el día de hoy en esta Santa Misa quieren unirse en el sacramento de matrimonio. Vamos a pedir al Señor que derrame sobre ellos sus bendiciones para que crezcan en sabiduría en la presencia de nuestro Dios. Sa xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, li Dios K'ajolb'ej, li Dios Santil Musiq'ej. Chiwanq taxaq eerik'in li simatan ut li tuqtuukil usilal. Nachalk rik'in li Dios li qaYuwa' ut rik'in li Qaawa' Jesukriist. Ex was wiitz'in, anaqwan laa'o li ok chixninq'ehinkil li loq'laj mayej a'in, xb'enwa chiqapatz' xkuyb'al li qamaak chiru. Cual Dios, chirush tanatashaku, chishkoy, chisach tashakamak, uchushkam tashak salijunelik yuam. Taqak'e xloq'al li Qaawa' Dios li qab'it 55 nimaq xloq'al li Dios taqiq. Kwe chak lin Dios, chente kankil, likakwa aan sakal tishkut linkiwam. Chancha linchol, tin mahihak chaku, tin lokuni ako sashkaba la chabilal. Ti hok-o. Chakot tashak la chabira chiro la tenamit at kakwa. O chatam resi rusilal la kushtan rekineb. Renak reken shkakwila leb chol sali papal. Sali oy beniom. Ot sali tenkanke. Chesh kesh choleb junelish kangelanke ro la chakrab rabiom satikilal. At kakwa Dios. La chak yo optisi chak ebli kristian. O chakwach nak li ishk ot li kwing. Tesh lakap rib ho belomech ishakil bega. Cha junajita shak lisholeb la kualal akajol ain. Likyo kebsh ninke li sakramet resumlak. Reteshnau sumenkele rusilal. Anakat samachakun. Sashkabala kualal likakwa Jesucristo. Ilangko. Rexkawresinkil li na'leb' chirixeb' li wib' chi ixq ritz'ineb' rib' aj Betania. Yoqo chirab'inkil anaqwan xb'enwa li tz'ib'anb'il sa' li Génesis chirix li oxib' chi poyanam ink'a' na'no'keb' ru. Li ke'wulak chirula'aninkil laj Abraham ut kixk'uleb' chi anchal xch'ool. Kixch'ool chixch'oolarinkileb' chi chaab'il ut chixchaq'rab'inkileb' rib' ke'xyeechi'i xk'ajk'amunkil. Qab'ihaq chi anchal qach'ool. Ratin li Dios tz'iib'an Génesis. Sa' jun kutan li Qaawa' kixk'ut rib' chiru laj Abraham wan wi' li ji re Mamre. Naq k'ojk'o chire li xmuheb'aal xb'aan xtiqwal ru li kutan. Kixtaqsi li rilob'aal ut kutamileb' oxib' chi winq xaqxo'keb' chixk'at. Naq kirileb' ki'el chaq chire li xmuheb'aal chixk'ulb'aleb'. Kixhupub' rib' ut kixye: Atin Qaawa' wi usilal xintaw chawu matikat nume'q chixk'at laj k'anjel chawu. Tintaqla xk'amal chaq b'ayaq li ha' re xch'ajb'al le roq. Ilanqex wan sa' xmu li che' ut laa'in tink'am chaq kach'inaq eewa re taak'ulunq eech'ool. Tojo' naq texik. A'in aj e naq xexnume'k rik'in laj k'anjel cheru. Ke'chaq'ok eb' a'an ut us maak'a' naxye chankeb'. Koho laj Abraham chi junpaat sa' xmuheb'aal wan wi' lix Sara ut kixye re: Seeb'a oxib'aq araw chi k'aj, yo'q ut yiib' kach'inaq li k'uluj. Chirix a'an laj Abraham koho sa' aanil wankeb' wi' li xwakax, kixchap jun ch'ina wakax q'axal chaab'il. Kixk'e re li xmoos ut a'in kixseeb'a xk'uub'ankil. Chirix chik a'an kixsik' xrekeson xyal xtu' wakax ut li k'uub'anb'il tib'. Ut koxk'e reheb', xaqxo chiruheb' rub'el li che' naq yookeb' chi wa'ak. Eb' a'an ke'xye re: B'ar wank lix Sara laawixaqil? Wank aran sa' kab'l, chan reheb'. Kixye li rula': Tolin'eeq wi' chik aawik'in sa' jun chihab' chik, ut aran lix Sara laawixaqil taawanq jun xk'uula'al. Raatin li Yos. Taqasumtijoni li Salmo, At Qaawa', ani truuq taahilanq sa' laamuheb'aal? A' li nawank chi maak'a' xmaak ut naxk'anjela li tiikilal, li naxye li yaal chi anchal xch'ool ut ink'a' nayoob'ank aatin chirix anihaq. Li ink'a' naxb'aanu maa'usilal re li ras riitz'in, chi moko na'aatinak chi xjolom li rechkab'al, xik' naril li tento xtz'eqtaanankil ut naroxloq'i li naxxiwa ru li Qaawa'. Li nak'ehok tumin chi to' ut ink'a' naxpatz' ral, li ink'a' naraj tuminaak re xrahob'tesinkil li maak'a' xmaak, li nab'aanunk re chixjunil a'in maajaruj taach'inaaq xch'ool chirix li Yos. Sa' li hu tz'iib'anb'il cho'q reheb' laj Colosa, li tqatikib' chaq rab'inkil sa' li domingo jun xamaan anaqwan, qawa' San Pablo jun sut wi' chik nareek'a xkawil xch'ool sa' xk'ab'a' li xsik'b'al ru ki'ux re re xpuktesinkil xchaab'il esil li Jesukriist. A' li wank sa' sumwank rik'in Rik'in reek'ahom li Qaawa' Jesus, toj reetal kixk'ulub'a li rahilal sa' xb'ehil li paab'aal. Qakanab'aq qib' chi rab'inkil. Ex was wiitz'in, anaqwan nasaho'k sa' inch'ool rik'in li najalinkuy sa' eek'ab'a' laa'ex. Ut nintz'aqob'resi sa' linch'ool sululel li xrahil li Kriist li toj najmaji' cho'q re li xtz'ejwal a' li Iklees. Laa'in xaqab'anb'ilin cho'q aj k'anjel chiru li Iklees, jo' chanru linmaatan k'eeb'il we xb'aan li Yos sa' eeyanq, re naq taatz'aqloq ru raatin li Yos, a' li xtz'aptz'o'kil na'leb' muqmu chalen chaq q'e kutan, chalen sa' xtiklajik xe'xteepaleb' li qaxe' qatoon ut anaqwan xk'utb'esimank chik chiruheb' laj santil paab'anel. Li Yos kiraj xk'utb'al chiruheb' a'an li xchamal xsasal li xloq'al li xmuqmuukil na'leb' a'in sa' xyanqeb' li maawa'eb' aj Judiiy. A' li Kriist wank eerik'in, li k'ojk'o wi' leech'ool chi xb'eeninkil xnimal leeloq'al, a'an tz'aqal li naqapuktesi resil. Naqak'e xna'leb' chixjunil ut naqatz'aqleb' rik'in chixjunil li qak'a'uxl, re naq tqaxaqab'eb' chixjunil chi tz'aqal re ru sa' xk'ab'a' li Kriist. Raatin li Yos. Qab'ihaq anaqwan li yooq xyeeb'al qe San Lucas chirixeb' li wiib' chi ixq riitz'ineb' rib' wankeb' aran Betania. Sa' li chaab'il esilal, li Jesus naxk'ut naq aajel ru li k'anjelak sa' li junkab'al, a'b'an aajel ajwi' ru xk'eeb'al li hoonal re rab'inkil li raatin rik'in. Rik'in li na'leb' a'in naxk'ut chiqu xwankilal li sumwank. Li junjunq qe taareek'a rib' b'ar wan reheb' li na'leb' a'in tento tixk'e b'ayaq chik xmetz'ew. Tooxaqliiq sa' komonil re rab'inkil li chaab'il esil a'b'an xb'een wa taqab'icha li Aleluya. Us xaq reheb' li neke'ab'ink re li aatin ut neke'xk'uula sa' chaab'ilal ut chi anchaleb' xch'ool, ut neke'uuchin xb'aan naq junelik neke'xkuy xk'anjelankil ru. Kinagtasya kwa Dios. Eshabelece kakwa Jesucristo bambil shpan loka. Sa eblikutan kaan. Nakyoshik kosh ukak li Jesus sa hon li tinamit ut hon li ishk xmarta xkaba kishko li Jesus sa rochoch. Aan kwang hon li ritzin xmaria xkaba. Ain kolkokhlak rubel rok likakwa kyo rabingke liratin. Ut lish Marta lats ru reken lish keila kangel. Kihilok chishkat li Jesus ut kishkie re. Kakwa ma maka nakakwaj kwe nak likwitsin. Nikin xkanap chi kangelak injunes. Kie re. Nak shin tenkaak. Kichakok likakwa ut kishkie re. Marta, Marta. Nakapostle akwip ut kyo lakaush chirish nabal kangel. Abanan, jun akwi linaachmank ru. Ut lish Maria, sik ru li Juan chabil, li inka, ta makmank chiru. Hallelujah, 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 Hallelujah. Ratin lekakwa. Ex kwashkwitzin masalechor. Hoy, en esta Santa Misa, hermanos, la primera lectura nos invita a tener el sentido de la hospitalidad. Muchas veces nos hace falta eso, la hospitalidad. La Santísima Trinidad, al visitar a Abraham, Abraham dijo, no, Señor, no vas a pasar aquí sin detenerte. Y ellos, al aceptar la invitación de Abraham, al aceptar la hospitalidad de Abraham, entraron los tres, entraron a su casa. Abraham recibió a ellos y ofrecieron todo lo que uno, cuando uno está en camino, necesita para aliviar al cuerpo. Y hicieron una promesa a Abraham. El próximo año vamos a regresar. En este momento, en esas fechas, Sara, tu mujer, tendrá un hijo. Es decir, hermanos, la hospitalidad camina siempre con la bendición. A recibir a nuestros prójimos en nombre de Dios, siempre el Señor va a derramar sus bendiciones sobre nosotros por este acto. Pero muchas veces nos hace falta eso, la hospitalidad. Hoy estamos celebrando el matrimonio de María, Elena y Estuardo. Hay que captar bien. Hay que dar una posibilidad en la vida de su familia para que crezca este sentido de hospitalidad. Porque el Señor quiere ser nuestro huésped. El Señor quiere caminar con nosotros. Él quiere ayudarnos. Él sabe lo que necesitamos. El Señor sabía muy bien del dolor de Sara. Por eso pasó. Y después de la aceptación de Abraham, ya envió el espíritu de bendición sobre esa familia. Ustedes que están en este momento construyendo una familia, hay que construirlo en Cristo. Hay que siempre estar en oración para que el Señor ayude a su familia a crecer en sabiduría. Hermanos, en el Evangelio de hoy, el Señor nos está enseñando dos aspectos muy importantes de nuestra vida cristiana: la contemplación y la acción. Podríamos estar diciendo que, ¿por qué Marta se fue a preguntar a Jesús? ¿Acaso ella no pudiera estar a los pies de Jesús escuchando? Pero no hay que olvidar, quien hospedó a Jesús es Marta. Quien hizo la invitación a Jesús para entrar en la familia a descansar es Marta. El sentido de la hospitalidad que acabamos de leer en la primera lectura, está también en el Evangelio. El Señor quiere ver en cada uno de nosotros a esas dos personas. Porque no hay contemplación sin acción. Si estoy contemplando al Señor sin hacer nada, pienso Santiago, el apóstol va a decir, tengo una fe Bien, moribundo, moribunda podría decir. Pero él dice otra cosa, muerte. Pero hermanos, debemos estar. Tento chi kwank chiru li Qaawa' Dios sa' tijok. Li Qaawa' Dios, ex was wiitz'in, naraj chi okank sa' qayu'am. Li Qaawa' Dios naraj chi b'eek choq' re li junjunq li kristiaan. Ab'an, tento chi tijok chiru a'an. Tento chi ab'ink li Qaawa' Dios sa' qayu'am. Sa' li kutan anaqwan ex was wiitz'in, li Qaawa' Dios naraj chi osob'tesiik choq' re li junjunq arin sa' tijleb'aal a'in. Tento chi wank chiru li Qaawa' Dios chanchan li chaab'il winq a'in, li Qaawa' Jesukriist. A'an li chaab'il winq. A'an li tz'aqal Dios. Muchas veces no queremos estar frente a Él como un buen hombre, como nuestro Salvador Jesucristo. Muchas veces queremos estar frente a Él como aj tikti'. Ink'a' us li, li tikti'ik. Ab'an qawa' Estuardo, sa' li kutan anaqwan. Li Qaawa' Dios naraj chi ok eh, sa' la waam. Tento chi wank chiru a'an chanchan li Qaawa' Jesucrist, chanchan li chaab'il winq. Porque tener una esposa, hombre, no es una esclava que, que vas a tener. Vas a tener a una compañera de vida. No vas a tener a una máquina para fabricar solamente hijos. Vas a tener a una esposa. Como hay un, se dice aquí en Guatemala, ¿eh? Tu media naranja. Pienso media naranja, ¿no? Que no sea medio limón. ¿Eh? A eso vas a tener. A esa persona vas a tener. No vas a tener a una persona, tú hablas, tiene que cumplir. No, vas a tener a una persona en la familia, vamos a discutir, vamos a buscar el buen camino juntos. Porque también puedes equivocarte. Dos cabezas piensan mejor que una. No hay que decir, soy yo quien trabaja, soy yo el hombre. No, eso no sirve para nada. Si es eso tienes en la mente, estás a tiempo de decir, bueno, no puedo, y nosotros vamos a seguir con nuestra misa tranquilitos. Bueno, queremos escuchar después el matrimonio que debe ser, ¿eh? Que debe tener la presencia amorosa de Dios, que debe tener al Señor Jesucristo en medio de nosotros, va a convertirse, ¿eh?, en una, ¿cómo puede decir? Como una llaga, ¿no? Para uno. No. Porque Dios es amor. Al tener a Jesús en su vida, en su familia, es decir, si antes, si ayer o esta mañana tú eras un engañador, hay que dejar esa idea a un lado. Porque ahora estás invitando a Él, que, a quien nos dice que Él es amor a tu vida. Pero el amor no puede caminar junto al engaño. El amor no puede caminar junto al tikti'ik. Hay que entenderlo bien. Pero si eras mentiroso, para decir a la mujer, oh, voy con mis amigos a Guate, y donde estás ahí en Petén, hay que dejarlo desde ya. Si piensas no puedes dejarlo, mejor yo, mi amor, te amo mucho, pero no puedo cambiar, quiero seguir ser mentiroso y nosotros vamos a seguir con nuestra misa tranquilito. A usted también, María Elena, no es solamente el hombre que puede ser Achbatsunel Ishk. También en este mundo hay Achbatsunel Queen. ¿Ah? Hay, ¿no? Entonces, debes cerrar tus ojos sobre ellos y abrirlas los sobre Estuardo. Porque hoy es tu elección, ¿verdad? No es el momento, mañana vas a ver, a este chico tan, tiene su oreja bien grande. Los defectos de tu esposo deben ser fortalezas para que crezca tu matrimonio, tu familia en Cristo. Hay que convertir los defectos en una cosa buena. Hay que apoyar a tu esposo como él debe apoyar a su persona. Oye, si no, si hoy tenía costumbre de ayudarle, de hacer algo, y va a decir, ay, ahora soy esposa, partido ganado. Pero es mentira. En la vida matrimonial no hay ningún partido ganado. Porque el amor es como una flor. Si no hay cuidado, se muere. Es decir, ustedes dos deben estar siempre, cada día, cuidando a ese amor que están presentando a toda esa gente que están aquí, que está aquí ahora. No hay que olvidar esa frase, cuidar. El amor se cuida. No dice, ya es mi esposo. Bueno, déjalo, va a regresar. O es mi esposa. No. Si al día tenían costumbre de decir mi amor 2 veces, ahora que por día, ahora que sea 4 veces por día. Porque está creciendo. Si al día tenían costumbre con 2 besos, que sea 4 ahora. Porque el Señor quiere manifestarse en la vida de ustedes. Pero Él no va a poder manifestarse en la familia de ustedes sin el apoyo de ustedes. Si ustedes, en lugar de invitar al Señor a la vida de su familia, están evitándolo, Él no va a poder entrar. Él nos creó sin nosotros, pero Él no puede salvarnos sin nosotros. Es decir, es una cosa está pidiendo a nosotros, una sola cosita. Nuestra voluntad. No hay que pensar que el matrimonio es solamente vamos a cumplir para que la gente vea, no, que somos casados. Orgullosamente. Hemos, no. El matrimonio se vive, no se dice. Se vive. Hay que vivirla. Porque la bondad jamás puede convivir con la maldad. Si quieren al nuestro Salvador Jesucristo en la vida de ustedes, entonces hay que empezar a quitar de encima todo lo que podemos considerar como maldad de nuestra vida. Si queremos recibir a la luz de lo alto en nuestros corazones, entonces debemos empezar a quitarnos las tinieblas que tenemos, porque la luz no puede convivir con las tinieblas. La luz está para disipar, para alumbrar, no para esconder. Hermanos, en esta Santa Misa, Donde Marta invitó a Jesús a hospedarse en su familia. También Marta está enseñando a cada uno de nosotros a seguir a este mismo camino. Invitar a Jesús para que entre en nuestra vida. Debemos invitarlo. Él está esperando a esa invitación. Pero a veces estamos a gusto, hermanos, en nuestra situación a veces pecaminosa. Él quiere limpiar nuestro corazón. Él quiere enseñarnos el camino que Él mismo ha elegido para cada uno de nosotros. Debemos invitarlo. Y después de recibir la invitación de Marta, hermanos, y María ya encontró su parte, la mejor parte. Estaba sentadita a los pies de Cristo, escuchando a Cristo. Ella no quería perder ni siquiera una palabrita, no quería perder. Pero nosotros, en lugar de escuchar al Cristo, estamos con los ojos cerrados a veces. Debemos abrir nuestros ojos, nuestros oídos, hermanos, para escuchar a Cristo. Porque muchas veces en nuestra vida estamos hablando de Él sin tener a Él en nuestra vida. ¿Qué es mejor? ¿Hablar de Él o tenerlo ahí en nuestro corazón? Para mí pienso, es mejor tenerlo en nuestra vida. Eso es mejor. No podemos estar como persona con palabras bonitas, habla, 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 y después al mirarnos caminar, no parece un cristiano. Chang chang liatik tia. Hermanos, pidamos pues el auxilio de nuestro Salvador Jesucristo, para que Él mismo nos ayude a estar a su pies trabajando, para que Él mismo nos ayude a buscar una congruencia de vida con la contemplación y la acción. Sash kabali Dios kukwabe, li Dios kaholbe, ut li Dios santil musike. Ex kwashkwitzin, Shesh kulung aren, chiku lain lipar. O chirulish tinamit li Dios. Chuchuk eb aren, renak likakwa. Trosob tesi, lesum lachik. Aku binak chak leha. Hunchik li sakramet, temata ni anakwan. Li tesho, sob tesi, kwishpan. Likakwa Jesucristo. Renak terra ere, chiribil ere. O te koish banungkeli tenebambil sa eben. Chiokan, chirueble komon, tinpats ere. Karu na ke kaushla. Kawa Estuardo Pou Koi. O Kana Maria Elena Huk Pau. Materaja tesh sumlak chianchal ichol. Chimahun naminok eru. Makwan sa ichol rapal erib. jo'wi' roxloq'inkil eerib' chirib'il eerib' toj sa' roso'jik leeyu'am? Hehe'. Juan. Hehe' tqaye chi anchal li qach'ool. Hehe' tqaye chi anchal qach'ool. Us. Ma teeraj xk'ulb'al jo'k'ihal leeralal eek'ajol tixk'e eere li Qaawa', jo' ajwi' xtijb'aleb' jo' naxye li xchaq'rab' li Yos li naqapaab' sa' Santa Iglesia Católica? Hehe' tqaye chi anchal li qach'ool. Hehe' tqaye chi anchal qach'ool. Jo'kan b'i', laa'ex teeraj texsumlaaq chi anchal li ch'ool. Anaqwan teesume li sacramento a'in chiru li Dios ut chiru li Santa Iglesia. Qawa' Estuardo Pow Koy. Ma taak'ul li Kana' Maria Elena Juk Pow cho'q aawixaqil? Hehe' tink'ul chi anchal inch'ool. Ma taaye laawaatin naq taara chi anchal aach'ool sa' xsahilal ut sa' xrahilal, sa' xkawilal ut sa' xyajel ut taak'ul toj sa' roso'jik laayu'am? Hehe' tinye chi anchal inch'ool. Kana' Maria Elena Juk Pow. Ma taak'ul li Qawa' Estuardo Pow Koy cho'q aab'eelom? Hehe' tink'ul chi anchal inch'ool. Ma taaye laawaatin naq taara chi anchal aach'ool sa' xrahilal sa' xsahilal, sa' xkawilal ut sa' xyajel ut toj sa' roso'jik laayu'am? Hehe' tink'ul chi anchal inch'ool. Laa'ex chik b'eelomej ixaqilb'ej chiru li Dios ut chiru li Iglees li b'arwan xlaq'ab' li Dios maa'ani taajachoq re. Aneo. Aneo. Li Qaawa' Dios, chi'osob'tesi taxaq eb' li matq'ab' a'in. A'an reetalil naq teera eerib' ut teetenq'a eerib' cherib'il eerib' chiru chixjunil leeyu'am. At wixaqil tinq'axtesi li matq'ab' a'in chi ru'uj laawuq' reetalil naq tatinra chi junelik. At inb'eelom tink'e chi ru'uj aawuq' li matq'ab' a'in reetalil naq tatinra chi junelik. Chawosob'tesi taxaq, at Qaawa', li kok' tumin a'in li tixq'axtesi li Qaawa'. Estuardo, sa' ruq' li rixaqil or reetalil xnimal laarahom sa' xb'eeneb'. At wixaqil, taak'ul li tumin a'in cho'q re naq tink'anjelaq cho'q re li qajunkab'al. At inb'eelom, tink'ul li tumin a'in cho'q re li qajunkab'al. Ahora, hombre, ni mosca, ¿eh? Ni mosca ahora. Hay que amarrarlo bien para que no, no se escape. Para que vean bien la cara de cuando te vean en la calle, para que llamen a tu esposa. ¿Eh? La madrina no quiere que veamos la, la cosa más bonita. Ay. Li santil tz'ob. Maka, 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 maka. Li santil tz'ob, eh? Ah. Chichabil, li chichabil tzubuk. Machucuac. Unsuchik. Aquí. Aquí. Ma us li santil tz'uub? Sa' junpaat. Vamos a hacer samak. Ay. Kacholaniha xk'ulb'al rolanihom li Qaawa' Dios li nachalk chi k'ulaninkil ut sa' royb'eninkil li raatin naq wanko chi roq kakyalak kak'e xk'amb'al chiru qayu'am. Lix yu'amihom a'an kak'ehaq sa' komonil. Cho'aawab'i taxaq ut chakuxtaanaqo at Qaawa' Jesus. Xe'xk'ut ut xe'xpuktesi ta rik'in choxahil na'leb' li chaab'il esilal. Tijoko. Cho'aawab'i taxaq ut chakuxtaanaqu at Qaawa' Jesus. Re naq rik'in raatineb' ut rusilaleb' li kristiaan sa' xk'ulb'aleb' li rula'eb', chixjunileb' che'xk'e reetal xwanjik li Dios rik'ineb' ut li wank junelik sa'eb' lix tenamit. Tijoko. Cho'aawab'i taxaq ut chakuxtaanaqu at Qaawa' Jesus. Re naq chixjunileb' li awab'ej ut li wankeb' sa' xwankilal sa' chixjunil xteepal li ruuchich'och' che'xk'anjela ru lix taqlankileb' sa' tiikilal, sa' usilal ut tuulanaqeb' sa' li yaal. Tijoko chiru li Qaawa'. Ab'i taxaq ut chakuxtaanaqu at Qaawa' Jesus. Re naq li wankeb' sa' rahilal sa' xk'ab'a' xmajelal lix paab'aaleb', li Qaawa' chixk'e rib' chixkutankil chiruheb' rik'in xk'ojob'ankileb' xch'ool ut chixk'e reheb' li royb'enihomeb'. Tijoko. Cho'aawab'i taxaq ut chakuxtaanaqu at Qaawa' Jesus. Re naq chixjunileb' li ke'ch'alal xe'xk'aj ut xe'suk'ik, xe'reechani taxaq sa' xloq'al li Qaawa' chixjunil li yeechi'ihom chirix li kolb'a-ib'. Tijoko. Cho'aawab'i taxaq at chakuxtaanaqu at Qaawa' Jesus. Re naq chiqajunilo laa'o li naqab'i raatin li Dios ut naqayal qaq'e xyu'aminkil rik'in qayehom ut b'aanuhom, chooruhanq ta ajwi' reechaninkil li junelik sahilal ch'oolej. Tijoko. Cho'aawab'i taxaq chakuxtaanaqu at Qaawa' Jesus. Tijoko chirix li ak' junkab'al a'in Pau Huk. Tijoko. At Qaawa' Jesus, chaawab'i taxaq li qatz'aamahom ut chatchalq ta chi k'ulaninkil sa' qayu'am ut chak'e naq sa' rab'inkil laawatin. Chikakajb'a tatoj sa' xchamal qach'ool re xyu'aminkil rajlal sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesucrist. Li sematan a'in li naqaq'axtesi chiru li artal, a'an reetalil xq'axtesinkil qib' laa'o chi rab'inkil ut xyu'aminkil li raatin naqab'i rajlal. Li Jesus junelik xk'e xch'ool xpuktesinkil resilal li nimajwal wankilal, chi tenq'ank ab'an naxkanab' ajwi' b'ayaq chik li hoonal re aatinak rik'in li xyuwa'. Jo'kan naq qaq'axtesihaq ajwi' li qamayej laa'o re xsumb'antioxinkil li naxk'e qe rajlal. Toob'ichanq sa' komonil. 9 we arin li qamayej. Chacué, chacué. Honke xexwaxwitzin, renak amayej ain li kweo akwilere, chiulak tashak chiro li nimakwal Dios kiukwabe. Te hok o. At kanimakwal Dios, reken saklohik roli tzakal mayeja, sharak roli ke la mayej reli nachter, chak karab, chakol tashak shmakyej la tinamit anakwang, o chasantob risi honaka kosob tisik shmayej la abel, Renak linaushmak shkashtisinke kwe sa shkabala lokal. Chikang khilak tachok reka kolbal chikahunilo. Lahat likyokyokat ukwang akwangkel hunilik. Honke honke kutan. Erikinak tashak likakwa Dios. Kakwa Iglesia kachon. Kyoshinko chiruli kakwa. Relichikial nakakulubat kakwa. Naklaot o bachushing dolukong chakun. Aan likakanghel nakataukwi kakolbal. Aan litento sakaben kialak baru kialak oken. At ni makwal hunelik Dios sash kabala rarol kil alal. Likakwa Jesucrist, aan lakwatin, lishakyo obdisi, kwiliti shunil, aan kitakla kaban sa ruchichoch, kishkam kachushel kasululel, nakikyola reken likanoklana Santa Maria, Shban Ruseli Santel Musike, Renak Aanak Lakololke, Reken Shbabangkel Lakwaom, Kesh Chiruk Chirukrus, Kesh Makihare, Resach Balikam, Reshakabankel Shwankel, Leshwaklehek Chikyokyon, Ochiokan Keshkash Chako, On Santel Tenamet, Hon Tep Chitzakala Pabanel, O kan biat kakwa, Nakanimarola lokal, Ot kosh benebli angel, kosh benebli sa, nakasumbi chachirokain. Santa Relik chi yaal naq santat, at Qaawa', laa'at li xyo'leb'aal tixunel li santilal. Cha'oy taxaq laamusiq re xsantob'resinkil li yeechi'om a'in, re naq taqalaq ru choq' qe chi xsekwal xkik'el li Qaawa' Jesukriist. A'an utan naq kixq'axtesi rib' chi rahob'tesiik, kixchap li wa. Kiyoxink chawu, kixachi, kixk'e reheb' li tzolom ut kixye: Chek'ul ut chetzeka chejunilex, a'in sekwal li taaq'axtesiiq sa' eek'ab'a'. Jo'kan ajwi' chirix li wa'ak, chap li sek'. Ki'ilink wi' chik chawu, kixk'e reheb' li tzolom ut kixye: Chek'ul ut chex'uk'aq chire li sek' a'in. A'in li sek' re linkik'el cho'q re li ak' ut junelik sumwank. Linkik'el li taa'uk'e'q sa' eek'ab'a' ut sa' xk'ab'a' chixjunileb' re xsachb'aleb' li maak. Cheb'aanu a'in re xnimankil in'ultikankil. Chiqayaab'asi li xnimal xloq'al li sakrament li qapaab'aal. At Qaawa', laa'o li nakaultika ut nakanink'ehi li xkamik ut li xwaklijik chi yo'yo laawalal. Nakak'e chi chaku li wa re li yu'am ut li sek' li naxk'e li kolb'a-ib'. Ut nakak'oxi naq xoohakol chi k'anjelak rub'el laawoq rub'el laawuq'. Chakoy chasach qamaak, at Qaawa'. Chak'e taxaq naq laa'o li nakotz'aqonk rik'in li sekwal xkik'el laawalal. Toomolkaq toj junajik xb'aan li Santil Musiq'ej. Kijultiko'k aawe la Iglees li wank jun sut rub'el choxa, re naq saqaraq ru rik'in li rahok rochb'een li Kapap Francisco, rochb'een li Ka'obispo Rodolfo, rochb'eeneb' li nake'ilok re la tenamit. Chijultiko'k ajwi' aawe eb' li qakomon kamenaqeb'. Alfredo Pakay Pisa, Alfredo Chok, Adelaida Tot Chokoja, Felipa Cacao Tot, Elvira Pakay Cacao, Imelda Pakay Cacao. Jo' ajwi' chixjunileb' li xe'qaj xe'suk'ik rik'in royb'eninkil li xwaklijikeb' wi' chik chi yo'yo. Chak'uleb' taxaq chi rilb'al xsahil aawu sa' choxa, chakuxtana taxaq qu, choohaatenq'a taxaq li ak junkab'al a'in. Paul Hook. Renak koxben li kaloklana Santa Maria na li Dios o lixbelom kawa San Jose. Koxbeneb li apostol, koxbeneb li san, li shepabang chaku sa ruchichoch, tot sa kong sa junelik yuam, ot unelik takalokong takanimarula lokal, sa xkabala kwalal, li kakwa Jesucristo. Sa komunin. Xb'aan li Qaawa' Jesucrist, rik'in a'an ut sa' xk'ab'a' a'an. Aawe, aawe, at nimaqwal Dios Yuwa'b'ej. Najil li Santil Musiq'ej Chixjunil li wankil, chixjunil li loq'al, ong-e, ong-e kutan. Ikakwa Jesucrist, kotzol ut kotxak rabi chitijok chiru li kakwa Dios, hokanak laot chanchal kachol, takakiabal ixkaba chiukain. Lagtasiak at kakwa chiroling kaus. O chaketasiak lituktuk ilusilal sa kakyuam. Renakten kambilakor rekin lakusilal mahokechik tomakok. O chokolek chiroli chaach kilal. Nak nakoy binish ni malchalik li kakwa Jesucrist. At kakwa Jesucrist, la chakit chakreeb li apostol ituktuk ilusirat inkanap erikin, lintuktuk ilusirat inkaere. Maketa siak sa chol kamak, chakeban sa chol ishpabal la santigles ut, o chakit chak chaketa siak en aktokwang sa tuktuk ilusilal, o sa hunaro cholijel. Lahat likyokyokat ukwang akwangkel hunilik, hongke hongke kutan. Chikwang tasyak erikin lishtuktuk ilusilal likakwa Dios. Chekesh sailichol chiribir eri. Dios. At Qaawa' Jesukriist, Ralal li yo'yookil Yos, sa' xk'ab'a' li rahom li Yos Yuwa'b'ej, akoxb'een li Yos Santil Musiq'ej, xakol xk'eeb'al li xyu'am li ruuchich'och' chinakol taxaq chiru chixjunileb' linmaak, linch'a'ajkilal sa' xk'ab'a' laaloq'laj sekwal kik'el. Ut chinatenq'a taxaq chi xpaab'ankil laachaq'rab' ut minaak'e chi sik aawik'in. Eere naq sa' xk'ulb'al li loq'onink taqab'aan utzilal taqak'ul sa' quq'. Rik'in li musiq'anb'il loq'onink, li Jesus tixk'e qe li xnimal ruxtaan li jwal aajel ru cho'q qe, re naq junelik tiikaq qach'ool sa' li qataqlankil. A'an a'in li xk'anel li Yos li naxsach li xmaak li ruuchich'och', ut xaq reheb' li b'oqb'ileb' chi tzekankil li loq'laj wa a'in. Li Jesukriist sa' li junelik yu'am. Rik'in li musiq'anb'il loq'onink, li Jesus tixk'e qe xnimal ruxtaan li jwal aajel ru cho'q qe. Re naq junelik tiikaq qach'ool sa' li qataqlankil, chikanawink chirix li xnimal xrahom li Yos sa' xyanqeb' chixjunil li poyanam. Naqapaab', at Qaawa' Dios, naq wan tz'aqal chi yo'yo sa' li Santil Sacrament re li artal. Nakatqara chiru chixjunil li k'a'aq re ru wank qe ut naqaj tz'aqal aak'ulb'al sa' li qaam chiru li hoonal a'in. Xb'aan naq sa' xk'ab'a' naq ink'a' nokoruhan chaq chak'ulb'al jo' sacrament anaqwan, Chatchalq ta chi musiq'anb'il toj sa' xchamal qach'ool. Ut jo' taxaq naq xatqak'ul rik'in laakik'el ut laajunxaqalil, naqak'e qib' sa' laawuq' ut naqajunaji qib' aawik'in. At Qaawa', moohaakanab' taxaq xnajtob'resinkil qib' aawik'in. Jo'kan taxaq. Yooko chi b'ichar li qab'ix naqataw sa' li uno re li taq'aak, laa'inin li b'e, li yaal ut li yu'am. Xb'aan naq chixjunil li loq'laj b'ich yooqo chixb'ichankil naqataw sa' li 15 re li taqlaak chiqak'ul chi anchal qach'ool. Taw sa li 251 Sahil Ch'oolej wanko at Qaawa'. Juan Waxwitzin, chikatsamal rusilal sa xb'eeneb' li qas qiitz'in a'in, li toje' li toja' At kasantil Yuwa', laa'at xatyo'ob'tesink re li ixq ut li winq re naq te'xlaq'ab' rib' ut te'junajik xch'ool, te'xpaab' laachaq'rab' ut laaloq'laj aatin. At kasantil Laa'at x'ajla sa' laach'ool naq li ixq ut li winq te'xra rib' jo' laa'at nakara chixjunileb' li kristiaan. Jo'kan ajwi' xak'ub' naq sa' xk'ab'a' li sakrameent re sumlaak chik'utunq rik'ineb' li xjunajihom laawalal Jesukriist rik'in li x'Iklees. Chak'e sa' xb'eeneb' laawalal aak'ajol a'in, che'wanq sa' sum'aatin rajlal. A'in chixjunil li jo' nimal wank reheb'. Chatenq'aheb' taxaq, at Qaawa', re sa te'xnumsi li kutan junjunq, te'xk'iiresi li ralal xk'ajoleb' jo' nakawaj ut chiwanq xsantilal li xjunkab'al. Chak'e taxaq, at Qaawa', naq eb' li qas qiitz'in a'in li xe'xmaatani li sumlaak te'xmaatani aawe chi xjalal li loq'onink ut chi jo'kan te'tz'aqonq sa' li xnimal sahilal ch'oolejil sa' choxa. Sa' xk'ab'a' laawalal, li Qaawa' Jesukriist. Kixb'aanu sachb'ach'oolej li tento xjultikankil. Li Qaawa' a'an aj uxtaan ut natoq'ob'ank u. Kixk'e tzekemq eb' li neke'paab'ank re. Tijoko. At Qaawa', chak'ut taxaq xq'unal aach'ool chiru laatenamit ut sa' xk'ab'a' xk'eeb'al chi tz'eqankil laachoxahil muqmuqil k'ihal. Chawisi taxaq sa' li maak re xk'eeb'al sa' li ak yu'am. Laa'at li yo'yokat ut nakat-awab'ejik junelik, jo'q'e jo'q'e kutan. Eerik'inak taxaq li Qaawa' Yos. Chexrosob'tesi taxaq li Yos Yuwa'b'ej, li Yos K'ajolb'ej, ut li Yos Santil Musiq'ej, chikub'eeq sa' eeb'een. Teekusihomaq li Qaawa' Yos rik'in lee Ayukex sa' tuqtuukil usilal. Bitch. Naqab'antioxi li Santil Miix a'in rik'in li qab'ich sa' li 11 re li taqlaak b'antiox aawe, at Qaawa'.